sta facendo COSA SPACIA Cazzo che fa scelto vale guarda prendiamo il dedo piettudo Dio che vuoi? Va bene Dio, non perdono Dio! Si fa male! Ti si forno sta l'hessun! Siamo in passato! Va bene Dio! Voglio vedi un'acqua volta! Achei! Ci sei facendo! Aspetta, cazzo! Poi allora! Allungati! e' bevita il mio marco c'è lo scegherò e' bevita parta lo scegherò bevita che cazzo stai facendo? pura non la mia scegherò e bevila e bevila calma poi c'è tutto tutti a il mio papà e' guarda titolo dai si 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 ma quella della camera anche il video è cosa è stata bossa la camera e' bevita la camera e' il bravino e' il bravino che che c'hai fatto? e qua era mio! c'è anche una cannuccia da me ahahahahahah ahahahah ahahahah ahahah ahahahah in azione ragazzi mesi hai messo ahahahah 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 ahahah che si fa io? il dito lo usa sempre ahahahah è partito è partito è partito che caglionino che caglionino ahahah ce l'hai io sai che ci sei sei così arrivato ahahahahah ahahahahah che va a farire ahahahahah ahahahahah ahahah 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 ma che uomo di merda ahahah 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 come bello fredda ma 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 ahahah a Grazie.